ring mata. Risampun kadi asapunika kawéntenan Ida Sang Brahmana Karingga, ngawéntenang tur maning mijang sané mawasta Wangsapada. Sané mangkin kacawis matur Ida Dalem Waturéngga majeng ring Ida Arif Ida Brahmana Karingga. Ratu Brahmana Kaling. Om Swastiastu, Ratu, Ratu. Ida Brahmana Kalingga nunas lugra matur sisip kénten Ida Anak Agung mabaosan. Ring titiang pangkat pisan. Sakadi baos titiang. Nyat pada, nyat pada sayuwakti Ida murdaning jagat majeng ring Ida Anak Lingsir Brahmana Kalingga. Sayuwakti iwang, iwang titiang Ratu, sakadi pangkah titiang mabaosan bukti. Nan rokin pandita luwih. Ten pikayun antuk titiang ring linggih Ratu Sang Anak Lingsir, riantukan matiosan, matiosan pisan sapangrauh Anak Lingsir puniki. Kapuri nika kemawinan titiang tangguh aksamayang, aksamayang titiang Ratu Sang Brahmana. Tur nundungan pandita. Tur maning langgana titiang, langgana pisan Ratu. Ngutus minakadi Mahapatih panjak titiang makasami nundung Palungguh Ratu sané maraga suci pandita. Titiang manut Sané mangkin Ratu singgih Sang Pandita, Ratu Sang Maraga Putus. Riantukan kadi asapuniki kawéntenan jagat titiang ngiring geger sané mangkin meled, meled tunas titiang mangda Palungguh Ratu Sang Maraga Pandita sané ngetangang ring sajeroning kawéntenan titiang iriki ring punika. Brahmana Kaling mawon. Ubuh. Duh, duh. Murdaning jagat geger nang matangi, matangi. Kadi asapunika ling Ida Anak Lingsir. Pelih déwa, déwa gering. Yén kawéntenan mapan bapa uning ring sajeroning inggih, mangda wénten anggon unduk. Nitih Déwa, bapa ka masih kadi asapunika. Utpeti setiti pralina nak mula sing dadi pasahan, jelé kelawan melah nak mula sing dadi taler pasahan. Iwang anaké buka déwa, bapa masih prasida iwang. Yadiastun tiaké bapa lingsir, nak nuh nyén wani neked ané madan Rama Winéda kéto nyén cening. Bapa mangkin ngampurayang. Rasa-rasa yang bapa saking keneh i déwané ané di tengah. Sakenakin tuas, i déwa ngidih pelih tekéning anaké bapa, marasa déwéké iwang, marasa sing sada kuwuni, bapa dadi manusa, sing dadi yén kukuh tekén idep, sing bisa nyatpada, sing bisa ngruwang, sing bisa ngampurayang, sing ada kéto. Waktu rengong nimbal nyawe. Riantukan sampun kadi asapunika, kawéntenan Ida anaké lingsir ngampurayang minakadi kawiwangan Ida Dalem Watu Rénggong, sané mangkin Ida ngetélang pawecana. Tiban gering panjak titiang. Inggih Ratu, Ratu anak lingsir. Kadi asapuniki Ratu sampun nyingak ring kawéntenan minakadi panjak titiang makasami, katibén bencana, katibén gering, miwah ten kakirangan sandang mawa pangan nika kamawinan lesu minakadi panegaran titiang Ratu. Ledang Ratu mulak sami. Ratu sané mangkin tunasan titiang asapunapi mangda prasida mawali sakadi sejati mula minakadi panjak titiang kawéntenan riki titiang ring pasawahan mangda nénten gering mupu gering ngancan-ngancan sayah, ngancan-ngancan ngedénang kadi asapunika Ratu.